Last last so, Judy Austin don prove to us say, hey, she don dey kolo, yes. Few days ago, the video wey be say she drop, people still dey talk about that one. Na im this lady still carry this her two left leg come outside online again. Few hours ago, come drop another video. No be everybody wey you see for road o, wey dress well, rub better cream o, put better perfume, wear better hair, no be everybody o dey correct. Some people dem get one mental problem or the other, because me, I no even know the thing wey be say dey do this woman. Do you want Nigerians, you want make people dey clap for you sake of say you collect another woman husband? Judy Austin, what do you expect from Nigeria? In fact, my correct people, I go show una the video of everything wey be say this lady don come outside this time around to come talk. Maybe she want make everybody dey worship am, dey salute am. Yes, dey buy gift, dey give her. Sake of say she see marriage of so many years, marriage wey be say children don grow finish. Na im she carry her two left leg, leave her own house with this her bag of beans body, come collect another woman husband. Now she don dey play, she don dey do like say na she be the victim. Una go see the video, my people. Make una drop una comment and tell me wetin una get to talk o. Wetin una see say dey worry this woman wey be say she no wan rest. We still dey talk the one wey be say she don do, she still come dey do another one. But guys, after watching the video, make una no forget to subscribe to this channel. Yes, so that one dey me very, very important. Make una click on the subscription button and support una girl. Also the notification icon. So each time wey be say I post new juicy tori, you go first get the alert. My returning subscribers, I dey hail una, I dey see una likes, una comments. God bless una so much for coming once again to support una girl. To the new ones, you are welcome to Gist Palace. Okay, my correct people, without much toku toku, make I drop the video for una, make I sama una, make una see by una self. Friends all over the world, the ones who know me personally and the ones who don't, for standing by me, for loving me, for defending me, even without knowing me personally. It's not easy. It's truly not easy. So I really want to appreciate every one of you. Thank you. Thank you for loving me unconditionally, for supporting me, for praying for me, wishing me well, I and my family. Thank you. Thank you. And I also want to pray for you in return, that whatever it is that you are asking for, God will answer. God will fulfill that prayer. So thank you. Thank you so much. For without you guys, I won't be here. So thank you. I truly, truly appreciate you guys. And I love you all so much. And may God Almighty continue to bless you all for me. Amen. To the people who hate me, who curse me, who attack me without knowing anything about me, I want to say thank you. I want to say a very big thank you. Because without your curses, God won't be blessing me as much as He's blessing me now. Without your curses, I wouldn't have come this far in life so soon, so fast. So I'm thanking you for, you know, making it your duty to lay curses on me every day, and by so doing, giving God the reasons to bless me every day without me working for it, without me lifting a finger. So I say thank you. You hate me, but I don't hate you in return. Instead, I love you. Yes. God said that we should love one another. Even those that are attacking us, fighting us, persecuting us, that we should love them. So, I love you. And I have nothing against you. From the bottom of my heart, I have nothing against you other than love. In fact, you are important. The people who hate me are just as important as the people who love me. Because God is turning all the hurt, all the curses, all the hate to my blessings. So you're very, very important. And I say thank you. Thank you very much. I pray that all the curses, all the attacks, all the insults that you've laid on me will return to you as blessings.